Znowu nie umyłaś szklanek. Pamiętaj, kto jest twoim prawdziwym wrogiem! To Snow. Nasikałem ci do butów, ale to wcale nie znaczy, że mam skłonności psychopatyczne. Janusz, bo ja czytała taką książkę, ona nazywała się Kama Sutra. Sprawdźmy, jak ona w praktyce działa. Ups. Niech mówią, że klap, klap to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam. Stary, nie wmówisz nam, że to jest jakaś bieżnia. Ten stół jest ewidentnie zepsuty. Jak ty z tego będziesz jadł? Jak uciec? Gdzie wyjście? O Boże, muszę się stąd wydostać. Jak najszybciej się stąd wydostać. Zrobię sobie drzwi. Stary, pomogę ci. Zniszczyłeś mi życie? To ja zniszczę ci rower. Grażyna, byłaś w sklepie. A piwo wzięłaś? Nie. Dzień dobry, pani Chodakowska. No, zaczynamy? O! Skąd wiem, że Roman nie ukończył fryzjerstwa? Czy ty powiedziałaś piąteczek? A po każdym piąteczku przychodzi poniedziałeczek. Mówiłem ci, że nie jesteś fuką. Jak to nie? Zobacz. Kim jestem? Czy życie ma sens? Po co istniejemy? Powtarzałem ci, że nie idę z tobą do tej chińskiej knajpki. Ups, mam nadzieję, że to też masz ubezpieczone. Ja tylko tak sprawdzam, czy to już zdechło. Doskoczę! Ups, nie. Pan powtarza mojej pani, że jak popieści, to się zmieści. To na pewno coś ważnego. To jest bardzo ważne i istotne dla sprawy państwowej. Jestem Boże, tego pewien. Boże, co za głupek. Śnił mi się koszmar. W misce nie było żarcia. Tu na pewno jest jeszcze trochę mięska. Ja jestem pewien, dlatego oblizuję na wszelki wypadek. Mówiłem, żebyś posprzątała. Ta piniata dla mnie? Serio? O! A gdzie jest kocie żarcie? Masz szampon dla alergików? Jesteś u pani. Nawet jeżeli nie pójdziesz tam sam, to ja cię tam zaciągnę. To nie jest tak, że ja jestem głupi, ale ty, durny człowieku, nie widzisz, że to chce nas zabić? Rozrywka kotów. Kotek zdechł, przytulić chciałem. Kotek zdechł, ja o nie miałem. Kotek zdechł, leżał sam w pokoju. Mówcie mi od dzisiaj, kapitan Jack Szpala. O Boże, Stefan, pęcia to sobie wczoraj tam wkładała. Tam jest na pewno kwas, jestem pewien. No czuję kwas. Co ty? Jak to? Nie przyniosłeś maka? Ja jestem głodny. Jaki dziwny kot.